Фи пщэдджыжь фӏыуэ вжызоӏэ иджыпсту къыдэплъыну зи телевизорхэр адыгэбзэкӏэ нэтынхэм тезыгъэпсыхьа псоми. Нобэ шыщхьэуӏум и зыр зи хэку къэзыгъэзэжа адыгэхэм я махуэщ. Фигу къэдгъэкӏыжынщи, ар Адыгэ Республикэм къэрал унафэкӏэ щагъэлъапӏэ 1103 и гъэ лъандэрэ. Шыщхьэуӏум и япэ махуэр Адыгей Республикэм щӏигъэлъапӏэр а гъэм япэ дыдэу Косовэ къикӏыжу адыгэ лъэпкъэгъухэр къызэрыкӏуэжаращ. Къэбэрдей-Балъкъэрми а махуэр хасэхэм щагъэлъапӏэ. Нобэ Къэбэрдей-Балъкъэрым, Адыгейм, Къэрэшей-Шэрджэсым щопсэу зэман зэщымыщхэмкӏэ къэкӏуэжа адыгэхэр Тыркум, Щамым, Югославием, Израилым, Германием, Америкэм къикӏыу. Ди хэгъуэгум щыпсэухэр Адыгэ Хасэм и хэщӏапӏэм иджыблагъэ къыщрагъэблагъэри, зэӏущӏэ гъэщӏэгъуэн ирагъэкӏуэкӏащ. Черкесск щыӏэ Адыгэ Хасэм и хэщӏапӏэм мы махуэхэм щызэхэтащ хамэ къэралым щикъухьа адыгэхэм щыщхэу хэкужьыр псэупӏэ зыхуэхъужахэм я гъэфӏэж пшыхь. Мыбы къекӏуэлӏат ди хэгъуэгум щыпсэу репатриант гуп, Хасэм и лӏыкӏуэхэр, адыгэ хъыбарыбэ ӏэмалхэм я журналистхэр. Тхыдэм хэува махуэ лъапӏэу адыгэхэм ялъытэм ирихьэлӏэу Республикэ Адыгэ Хасэм гулъытэ хэха яхуищӏащ ди лъэпкъэгъухэм. Хэкужьым и джэ макъым къриджэжа гупым щӏэгъэкъуэныгъэ зэхуэмыдэхэр ягъуэтурэ псэупӏэ ящӏыжыфащ адэжь щӏыналъэр. Абыхэм я псэукӏэр зэрехъулӏэм, зыгъэгузавэ ӏуэхугъуэхэм, я гурыгъу-гурыщӏэхэм щыщӏэупщӏэну зэхишащ Хасэ тхьэмадэ Аслъэнхэ Алий. Догуфӏэ нобэ ди адыгэхэр тэдэ щымыпсэуми, щхьэрэ пщӏэрэ яӏэу, фӏыуэ къыхэщу, псэуфху, а къэрал здэпсэухэм я хабзэхэм щӏэту, едэӏуу, зэран яхэмыту, еджэну фӏыуэ ялъагъуу, лэжьэну фӏыуэ ялъагъуу, унагъуэ ящӏыну, псэуну фӏыуэ ялъагъуу дунейм тетхэщи, дэри дрогушхуэ хэкур зыхъумауэ къина ди адэжьхэми фӏыщӏэшхуэ яхудощӏыр. Нобэ зэхыдох псоми я хъыбар. Сыт хуэдэ къэрал мыпсэуми, адыгэхэр дызэпыщӏауэ дыщыт. Дунейпсо Адыгэ Хасэ диӏэщи, Дунейпсо Адыгэ Хасэм дэтхэнэ хасэри зэпещӏэри, дэ лъэпкъыр зы дещӏыжыр. Дигукӏэ, ди псэкӏэ тэнэ дымыпсэуами, псори дыадыгэ, дызэпыщӏауэ дыщыт, зы бзэкӏэ допсалъэ, зы хабзэ диӏэ. Кӏуэ, сыт хуэдэ къэрал псэуми, абы иджыри езым я бзи яцӏыхуж. Къапщтэмэ, адыгэхэр бзэ куэдкӏэ мэпсалъэ. Ари фӏы адыгэ куэдым бзэ зыкъом ящӏэхэ, мис мыбы къэкӏуэжахэми. Дэ догуфӏэ, мис мы ди фи хэку фыкъэкӏуэжащи, мыдей урысыбзи псоми зэрызэвгъэщӏэжар. Сэ соцӏыхуж япэ дыдэу къыщыкӏуэжхэтэм урысыбзи фымыцӏыхуу. Ауэ нэхъыжьхэми зрагъэщӏа, нэхъыщӏэхэр-тӏэ сабийуэ хъуар псори зэхуэдэ ди дейкӏи псом я дейкӏи. Сабийхэр сабий унэм макӏуэ, школым макӏуэри, адрейхэм хуэдэуи урысыбзи зрагъащӏэ, адыгэбзи унагъуэми къуажэми зрагъащӏэ. Фэри мис апхуэдэу адыгэбзи зэвгъэщӏэжауэ фопсалъэ, паспорт, урысей паспортри къыдимыхауэ мащӏэ къыфхэтыр. Мис иджыри зы махуэ зы щӏалэ къэкӏуат, доцӏыхур. Дэ зэрытхузэфӏэкӏкӏэ сыт щыгъуи дывдэӏэпыкъунуи дыпылъ, фхуэтщӏэфри фхудощӏэ, дэ дызылъэпкъ. Зы бзэ диӏэ, зы хабзэ диӏэ, фи хэку къэвгъэзэжащи, Тхьэм псори фригъэфӏакӏуэ. Зы илъэс тӏощӏрэ тхурэкӏэ тӏэкӏу нэхъыбэнкӏи мэхъу узэӏэбэкӏыжмэ, хэт и фӏэщ хъунт? Зыри тцӏыхутэкъым дэ хамэ къэралхэм щыпсэухэми, сыт хуэдэ лъэпкъым къахэкӏами, унагъуэцӏэкӏэ сыт хуэдэ зэрихьэми, дэнэ щыпсэуми, зыри тцӏыхуакъым дэ. Мис Алыхьым и шыкуркӏэ мы интернетыр къежьэри дызэрыцӏыху хъуа, МЧА-р ящӏри, абы нэхъ дызэригъэубыда, дызэкӏэлъыкӏуэу щӏэддза, телефонкӏэ дызэпсалъэ дыхъуа, ар ӏуэхушхуэ, ӏуэхуфӏ, ӏуэху дахэ хъуа. Мис нобэ абы и фӏыгъэкӏэ мыдей дызэхэс дахэ дыдэу. Алыхьым нэхъыбэ дищӏ. Нэхъыбэжу дыщӏэмыхуу Алыхьым фыкъэкӏуэжауэ дигъэлъагъухэ. Къэбэрдеймкӏэ тӏэкӏу нэхъыбэ щыӏэхэ, Адыгеймкӏи нэхъыбэ щыӏэ, ди дей мащӏэщ, ауэ фыкъэкӏуэжами фи щхьэр ехьэхауэ фыдэмыт, мыр фэ фи щӏыналъэ, сыт хуэдэ лъэпкъ мыдей щыпсэункӏи мэхъу. Ауэ мы щӏыналъэр зейр дэра, фи щхьэр ехьэхауэ фыщымыт. Мыр фэ фи щӏыгущ, дахэу фытес, ӏэфӏу фытес, фызэрыхуейуэ фытес, феджэ, фылажьэ, фышхэж. Ара зэрыщытри, нэхъыбэ къызэрытшэжыным мис хасэр иужьым дит. Тхузэфӏэкӏкъым нобэ, зэрытхузэфӏэкӏыу дощӏ. Къэкӏуэжыну хуейхэри куэд хъухэкъым къапщтэмэ, ауэ къэкӏуэжыну хуейуэ хъуам дадэӏэпыкъуну дыпылъщ икӏи дадоӏэпыкъу зэрытхузэфӏэкӏкӏи, Тхьэм жиӏэмэ нэхъыбэ дыхъуну. Дызэгъусэмэ, дыкуэдмэ, ди акъылыр зэтехуэмэ, тлъэщщ. Пэж, дузыншэ, аткӏи, къэхъу поколениери аткӏэ дгъэкӏуэтэфыну. Фи гум илъыр, ди гум илъыр зэтехуэу, мы дунеишхуэр гу щызыхуэным ящыщ Алыхьым дищӏ. Нобэкӏэ мес мыбдей дыщызэхуэзакӏэ узэхуэсмэ, акъыли къыхэпхыну, узэчэнджэщыну, дыаткӏэ дауэ тхъуну, сыт ди псэукӏэ, тауэ тщытмэ нэхъыфӏ, тауэ ткӏуатэмэ нэхъыфӏ жыуэ жытӏэу мыбдей дызэхуэсащи, жытӏэу хъуар Алыхьым къыдегъэхъулӏэ. Нобэ къихьахэр мыбдежым, мис мы Сирием къикӏыжахэу, аткӏэ-мыкӏэ къикӏыжахэр, хуабжьу щапхъэ дахэ фогъэлъагъухэ, фи сабийхэкӏи, фэркӏи хуабжьу зэтеубыдауэ, хабзэкӏи, динкӏи, закон урысым еймкӏи зы нэрыбгэм мыхъумыщӏагъэ фщӏауэ къыфкъуэкӏакъым икӏи нэгъуэщӏакъым, хабзэ дахэм фытетщ икӏи нэгъуэщӏи Ялыхьышхуэ фызытетым мыкӏэ укъыщеплъу ахуэдэу зыгуэрхэми жаӏэхэ, мыра, мыра жаӏэри къаупсэлъхэ, ауэ мыкӏэ укъыщеплъыжкӏэ икӏи нэгъуэщӏкӏэ дэ ди дежкӏэ псом щхьэкӏи сэ жысӏэфынукъым, ауэ мис ди районым къикӏахэр, Хьэбэз дэсхэр, Хьэгъундыкъуей дэсхэм хуабжьу щапхъэ дахэхэр фогъэлъагъуэ, ди дежкӏэ щыӏэхэми щапхъэ фогъэлъагъуэри, ар зимыуасэ щыӏэкъым. Мис мыкӏэ дэри ахуэдэ къабзэу дызопсалъэ, Тыркум исми, Иорданием исми, Сирием дежкӏэ щыӏэхэми дызопсалъэ икӏи нэгъуэщӏи. Дауэ хъухэрэ дэ дей абыкӏэ нэкӏуэжахэр жари хуабжьу куэд къыщӏоупщӏэхэр. Щыжепӏэкӏэ дауэ къыдэхъурэ фэ фи дежкӏэ жари, хуабжьу ди насыпщ, фызэтеубыдауэ икӏи фыкъытхэзэрыхьыжа ди хабзэри фӏыгъ икӏи нэгъуэщӏ ди бзэри сабий нэхъ цӏыкӏухэм. Хуабжьу ящӏэхэ, иропсалъэхэ зимыуасэ щыӏэкъым. Ялыхьышхуэ, мис фэр хуэдэу къэкӏуэжахэр. Нэхъыбэ Алыхьыжьым, Алыхьышхуэм тхуищӏ, ди щӏыгужьыр нэхъыбэжу ягъуэтыжаху, ди щӏыгу, ди хабзэ жаӏэхэр мыра жари мокӏэ исхэр мэхъуапсэ нэгъуэщӏхэри, Ялыхьышхуэ нэхъыбэжу ищӏхэ. Ди бзэр куэду Ди бзэр зекӏуэхукӏэ дэн дежи дызэхуэдэ, Америкэм исми, Канадэм исми. Лъэпкъыр зыуэ щытыныр, и щӏыналъэ, и хэку щыпсэужынращ дэтхэнэ адыгэми и плъапӏэр. Атӏэ абы хуэдэ лъэбакъуэхэм ящыщ нобэ екӏуэкӏри гухэхъуэу зэхэтщ, зэхоплъэ, щхьэж и псэукӏэ къеӏуатэ. Гъуэсокъуэ Рэджаб фӏэкъабылу и адэжь щӏыналъэр псэупӏэ зыщӏыжахэм ящыщщ, бынунагъуэкӏэ Хьэбэз куейр и хэщӏапӏэщ. Адрей къэралыр ди анэмэ, мыр ди адэ жытӏэс аби, ди хэкум къэдгъэзэжын, хьылъэми, гугъуми, сытми, ауэ дэ урамым дытелъынукъым, ар жытӏэс аби, дыкъэкӏуэжа. Дыкъыщыкӏуэжым мыбдей машалэхьу дахэу къытпэгъуэкӏахэс, къыддэӏэпыӏахэс, хасэми ещӏэ, тхьэмадэми ещӏэ, адрей нэӏуасэхэми зэкӏэми ящӏэ. Унэхэм дыщӏагъэтӏысхьа, я унэхэр зэӏуаха, фыкъеблагъэ, фыкъэтӏыс дэр хуэдэ. Ди рызкъыр, ди ӏулъхьэр ныкъуэ-ныкъуэ тщӏын, жаӏэс аби, апхуэдэу дызэхэсу, дызэхэту нобэ нэс допсэу. Абы нэпэмыщӏу жысӏэнур, дэнкӏэ зыбгъазэми гугъу тӏэкӏу уехьынус, ар хэти ещӏэ. Ауэ а гугъур ӏуэхукъым. Сэ адыгэу адэ щыӏэхэм, дэнкӏи щыӏэхэм, махуэ къэси яжызоӏэ, мы къэралым шатэрэ бгъэӏауэ, гъуэгум утесмэ, акӏэ я джэнэтым уисын нэхъи нэхъыфӏс. Сыту? Мыхэр ди ӏыхьлыс, мыхэр ди унагъуэхэс, мыхэр ди благъэхэс, мыхэр дилъс. Сэ мы сирийцхэм я цӏэкӏэ сыкъопсалъэ. Куэду къыфщыгугъхэт, куэду Алыхьышхуэ разы къыфхуэхъу къывжоӏэ, Тхьэ разы къыфхуэхъу, Алыхьышхуэм фигъэпсэу, жаӏэри, мис ар яжеӏэж, къызжаӏэс аби дыкъэкӏуэжа. Ди сабийхэм бзэр ящӏэтэкъым Сирием. Сирием бзэ зыщӏэр мащӏэ, сэ си ныбжьым къыщегъэжьауэ нэхъ инхэра бзэ зыщӏэр. Сэ си ныбжьым нэхъ цӏыкӏухэм бзэ ящӏэкъым. Ди сабийхэр къыщыкӏуэжым мазитӏ, мазищ, мазиплӏкӏэ адыгэбзэри къаубыда, урысыбзэри къаубыда. Ди гӏэрыпыбзэри дымыгъэкӏуэдыным щхьэкӏэ мис а сабийхэри хуэм цӏыкӏуурэ идогъаджэхэ. Сыту гӏэрыпыр бзэ дахэс фощӏэ зэкӏэри. Ар бгъэкӏуэдмэ хъун. Уи бзэри умыгъэкӏуэд, уи хабзэри умыгъэкӏуэд, уи динри умыгъэкӏуэд, дахэ-дахэу уи щхьэр ӏэтауэ адыгэ къамэм хуэдэу мы гъуэгум фытет яжыдоӏэри, ара жытӏэр жэщи махуи. Сэ си цӏэр Мухьэмэд. Илъэсипщӏ мыбдеж хэкум сыкъэгъэзэжа. ӏей дыдэу си гур мафӏэу сэ сыкъэгъэзэжа си хэкум. Си бзэр сыцӏыхуат, си хабзэр сыцӏыхуат. Сыкъэӏуащ зэи сыхъуатэкъыми. Сыкъэгъэзэжай, сыхуати. Дэ ди поколениер, сэ си шыпхъу цӏыкӏур, сэ си къуэш цӏыкӏухэр, сэ псори адыгэбзэр ягъэщӏа иджысту нэхъыфӏ, нэхъыщт. Мыбдей дыкъэгъэзэжай. Дожьэри, долажьэри. Псори тэрэзщ, Алыхьым жиӏэмэ. Дыгуфӏ, дыпсэу дэ ди хэкум дей. Аращ-тӏэ, лъым къриджэжащ ди лъэпкъэгъухэр. Илъэсищэ Кавказ зауэжьым зэбгридза адыгэхэм дэнэ щыпсэуми, зыхэс лъэпкъхэм яжь къыщӏихуауэ щытми, яхъумащ я бзэри, хабзэри, псэ къабзагъэри. Мыбыкӏэ зыкъэдгъэзэжри иджы илъэсибгъу гуэрэ хъуауэ, илъэсий гуэрэ хъуауэ мыбыкӏ допсэу, дыкъэкӏуэжауэ. Первэ япэ дыдэу дыкъыщыкӏуэжым Хьэуэндыкъуей дыкъэкӏуэжа, Розэхэ я унэ мис абдей дыпсэуа илъэситӏ гуэрэм, итӏанэ Хьэбэзкӏэ зыкъэдгъэзэжа. Иджы Хьэбэз дыдэс. Си гъусэу къэкӏуэжахэр сэрэ си щхьэгъусэмрэ щӏалитӏрэ, зы щӏалэ сиӏэс мыбы нэхъи нэхъыжьу, ар тӏэкӏу сымаджэс, си анэ си гъусэ, ар и ӏэр зехьэу унэм щыӏэси, абы щхьэкӏэ къэсшэну куэду сфӏэфӏт, ауэ къэсшэфынукъым, ӏэрызехьэу щылъси ара. Ара дэ тху дохъур ди унагъуэр мыбыкӏэ. Адэкӏэ Сирием зы щӏалэ сиӏэ, иджыри мэпсэу унагъуэ иӏэу, зы щӏалэ Шведым щыӏэ, ари къишауэ щхьэгъусэ иӏэу, ар Шведым мэпсэу, зы хъыджэбз сиӏэ, Иорданием щыӏэу мэпсэу, сабий иӏэ, дэкӏуауэ абдей дэкӏуауэ, адыгэ щӏалэ дэкӏуауэ. Мис арауэ ди унагъуэр зэкӏэри зэрыхъур. Мыбдей машаллахьу ди сабийхэм датешыныхьӏым, зэраныгъэ щыӏэӏым, дахэ-дахэу зэхэтхэс цӏыхухэр, цӏыху зэран цӏыху щытӏым, алэмэту щытхэс. Абы щхьэкӏэ тӏэкӏу нэхъ гугъуми зэ зыкъэпӏэтыжыфынус мыбдей. Рэджаб, Щамым и дей сыт хуэдэ лэжьыгъэ узытелажьэу щытар, мыбдей сыт блэжьыр, сыт узэрыпсэур? Щамым сыщыӏам сэ инженер хуэдэу сылажьэт, хамэ къэралхэм сагъакӏуэти, абдей сагъэса. Сыкъэкӏуэжти, къэралым дэсхэр згъасэт си ӏуэхумкӏэ. Сэ си ӏуэхур илъэсипщӏ, илъэс пщыкӏутӏкӏэ гидравликэ жыхужаӏэм срилэжьа машинэшхуэхэм. Итӏанэ газ зэрикӏуэ шраник инхэр, ахэм ахэр щагъавэкӏэ ахэм сыкӏэлъыплът, псы щӏагъти, псы щӏыӏути, пластинэти, сытти, мис ахэм апхуэдэ ӏуэхухэм сахэта. Ауэ мыпхуэдэ ӏуэху мыбдей щыӏэӏым, ауэ щыӏэми сэ бзэ зэрысмыщӏэм щхьэ, урысыбзэ зэрысмыщӏэм щхьэ, тӏэкӏу хьэлъэ. Сыту жыпӏэмэ, сэ мыбдей сыкъыщыкӏуэжым адыгэбзэ зэрысщӏэм щхьэкӏэ псори адыгэбзэкӏэ къызопсалъэ. Урыскӏэ пари къызэпсалъэӏыми, урысыр абы щхьэкӏэ зэзгъэщӏаӏым. Нэхъкӏэ урысым сахэтмэ, сщӏэну. Инглизкӏэ сопсалъэ, итальянкӏэ сопсалъэ, хьэрыпыбзэр сощӏэ, а урысыр апхуэдизу гугъутэӏым сэркӏэ. Ауэ уахэмыту дауэ зэрыпщӏэнур? Ара хъуа. Ясир, мы хэгъуэгум и дей уздэпсэум, ныбжьыщӏэхэм уаздыхэтым, дауэ бзэмкӏэ ухъурэ, дауэ ныбжьэгъугъэкӏэ уадэхъурэ? А ныбжьэгъугъэкӏэ псори фӏы дыдэ, псори парми къозауэкъым икӏи къыбдэуэкъым, псори нэхъ нэхъыфӏу щытщ псори уэ щхьэкӏэ. И бзэри лёгкэщи, сразу зыбогъэцӏыхуфынэ. И апхуэдэурэ нэхъ мысту нэхъ ныбжьэгъу нэхъыбэ къыпхуэгъуэтынэ. Мыдейм ныбжьэгъу къыпхуэгъуэтыныр хьэлъэкъым абыхэм щхьэкӏэ. Хэт уи ныбжьэгъухэм и цӏэ къипӏуэф? Ныбжьэгъу ӏэджи сиӏэ и цӏэхэр и цӏэхэр жысӏам пщэдей нэгъунэ, пщэдей нэгъунэ жысӏэнэ. Куэд мэхъуарэ? Да, ну, куэд мэхъу. Хьэбэз деи, Куэшхьэблэ и дей ӏэджэми сацӏыхущи, псори си ныбжьэгъу хъуахэ. Сыт уздихьэхыр еджапӏэм къинэмыщӏауэ сыт пщӏэр? Зэ си ныбжьэгъухэм я дэгъусэу жэщхэм дыкъыдокӏи къыдокӏухь, тщӏынч дымыгъуэткӏэ. И и спорт, спорткӏэ заниматься дощӏ куэду, е качаться дощӏ там, е футбол куэд доджэгу мыстым щӏэдзауэ, 11-м щӏэдзауэ и до вечера апхуэдэурэ докӏуэ. Ну, спорт в основном апхуэдэу зэрыкӏуэр. Дяпэкӏэ сыт хуэдэ ӏэщӏагъэ къыхэпха колледжым сыщӏыхьа, жыпӏа, сыт хуэдэ колледж ущӏыхьа ӏэщӏагъэр? Туризм, туризм. Сыздыщӏыхьыныр сцӏыхутэкъым апхуэдизу тэрэзу. И ныбжьэгъухэми си ӏыхьлыхэми къызжаӏа, ну, мы колледжыр ар ступень, ар этап жо къызжаӏэри, и ар любойр къыхэхи къызжаӏа. Я къыхэпхымкӏэ институтымкӏэ урикӏуэну жо къызжаӏэри, и туризмыр хьэлъэкъым жо къызжаӏэри, ауэ нэгъуэщӏхэри къыхэсхыну хуейт, ауэ абыхэми икӏи нэхъ нэхъыбэу уоджэ къызжаӏэри, и нэхъыбэ икӏи седжэну сыхуейтэкъым. Туризмэр къыхэсхри, туризмыр икӏи лёгкэ, икӏи куэдрэ уеджэну хуейкъыми, си къуэш шыпхъухэм дэгъусэу сыкӏуэну. По их стопам сыкӏуэну жысӏати, и апхуэдэу сщӏыхьа. Сытми нэхъ тынш зэрыхъуну пщӏа? Да. Да, да. Гурыӏуэгъуэ Рэджаб тхылъкӏэ дауэ фыхъуа фыкъыщекӏуэлӏэжам? Пэжу къыбжесӏэнси, япэ дыдэ дыкъыщыкӏуэжым тӏэкӏу гугъу дехьа тхылъкӏэ. Сыту жыпӏэмэ, къэралым закон иӏэ, унафэхэр иӏэ. Абы утетын хуей. Зэман гуэрэ упсэун хуей, документхэр къыуитын щхьэкӏэ. Ауэ итӏанэ а гугъур текӏщ аби Алыхьым и фӏыщӏэкӏэ. Куэди къыддэӏэпыӏахэщ, тхылъхэр занщӏэу ежьэхэс аби. Первэ, первэ къыдэтха, итӏанэ вид на жительствэр къыдэтха. Вид на жительствэм иужь ди ӏыхьлыхэм я гъуэгукӏэ, ди ӏыхьлыуэ мыбы щыӏэхэм я гъуэгукӏэ, я сэбэпкӏэ гражданиер къыдата мы къэралым. Тщыщу дабжа итӏанэ. Иджы илъэсищ-плӏы гуэрэ хъуауэ гражданиер диӏэ, илъэситху хъуауэ апхуэдэ зэман зэрызуар, илъэсиплӏ, илъэситху гуэрэ хъуауэ гражданиехэр диӏэ. Допсэу, долажьэ, дыдэс, сэ сщӏэрэ, мис а цӏыхухэм яхуэдэу фӏы дыдэ ди ӏуэхур, Тхьэм жиӏэмэ. Сэ солажьэ, сэ машинэхэр сощӏыж, урокхэр къызогъэкӏуэкӏ, изогъаджэ гӏэрыпкӏэ, инглиз тӏэкӏукӏэ, мис ахэм, ахэми сапылъс. Абы щхьэкӏэ допсэу, Алыхьым и фӏыщӏэкӏэ. Фыхущӏегъуэжагъэ фыкъызэрыкӏуэжам? Хьэуэ. Хьэуэ, сэ си дэкӏэ къэпщтэнси, сыщӏегъуэжаӏым икӏи сыщӏегъуэжыну щыткъым. Сыту а дэнкӏэ зызгъазэми мы псалъитӏыр жызоӏэ. Адрей къэралыр цӏыхум и къэралу къыздэщалъхуар, здэщапӏар, ар гӏэрыпми, адыгэми, сытми. Абы пщӏэ хуимыщӏмэ, ар цӏыхугъэу сэ слъытэкъым. Ди къэралым куэду сэ пщӏэ хузощӏыр. Сыту? Абдей дыкъыщыхъуа, абдей драгъэса, адрей драгъэджа, ди къэралым ахъшэ куэд тригъэкӏуэда дригъэджэным щхьэкӏэ. Ар зэуэзапсэу мом хуэдэу хыфӏэбдзэжу ар ар емыкӏус. Ар ди анэмэ, мыр ди адэс. Ауэ мыбдей зэрыжысӏам хуэдэу уи лъыпсыр богъуэтыж. Ара, уи жьыбгъэр уэуей, уи лъыпсыр уэуей, уи уэшхыр уэуей зэрыжаӏэм хуэдэу, аткӏи дыщыпсэуам илъэс щэныкъуэкӏэ аткӏэ дыпсэуа, илъэс щэныкъуэ нэхъи нэхъыбэкӏэ сэ сыпсэуа аткӏэ. Ди зэхэтыкӏэхэр цӏыхухэм, адыги гӏэрыпи, ахуэдэ фэ къыдаплъу, фэ, фэ аткӏэ фыкъикӏати, дэ фытщыщӏыми, аткӏэ фщыщӏыми, Дэ ди къэралым тэрэзу хэлъыр а ӏуэхура? Сыту? Зэщымыщу зэхуэмыдэу пщыкӏущ, пщыкӏуплӏ лъэпкъ мэхъу. Зэи зэтемыхуэхэу. Ауэ зэран хъуӏым, зэи зэфӏэнэхэӏым, зэзауэхэӏым, зытепсэлъыхьхэӏым. ӏей апхуэдэу къыхэкӏауэ илъэс щэныкъуэкӏэ сэ пари слъэгъуаӏым. Кӏуакӏэ мыкӏэ зыгуэрэ хъумэ мэхъу нэхъкӏэ мо ину къежьауэ апхуэдэ зэи хъуам. Ар зы итӏанэ адыгэм куэду, куэду пщӏэ хуащӏыр. Куэду, сыту? Пэжхэс, лэжьакӏуэхэс, зэран хъухэӏым, хабзэ дахэхэр зэрахьэри, адрей цӏыхуу дэсхэм пщӏэ къахуащӏыр. Ар фӏэдзэфынукъым икӏи напэмыщ жысӏэфынукъым. Ауэ мыдей, зэрыжысӏауэ, мыращ дэ дейр. Сэ сыщыӏэгъагъ Мыекъуапэм. Уже илъэсибгъуми фэдэу ары. Ау Джыдэдэм Хьэбэзым тыпсэурэ. Сэ си цӏэр Нэхущ Тая, Майкопым соджэ, туризм третий курс уже. Дауэ дыпсэу, всё на русском псори нэхъ хъунэ. Си цӏэр Мыхъуш Ахья. Седьмой классым соджэ, аул Хабез. Нормально дыпсэу. Дэ уи ныбжьэгъухэр дауэ щыт, дауэ къыпхущытхэрэ? Нормально псори. Псори. Сыт ухъуну ухуей ӏэщӏагъэ сыт хуэдэ? Иджыри сцӏыхум. Хьэуэ. Седжа школым, колледжыр суха, итӏанэ Къэбэрдейм дэ седжа институтым. Иджысту сылажьэӏыми, ауэ сылэжьа переводчик хуэдэ. Ара дыщӏэр. Узэрыпсэура? Ухущӏегъуэжакъэ уи адэ-уи анэм укъызэрашэжам? Сигу ирохь хэкужьыр, ауэ тӏэкӏунитӏэ си гум дей, Сирием дей сигу къокӏ. Ауэ сэ си къуажэ, си ныбжьэгъухэри, си, ну, сэ си детство апхуэдэ сэ цӏыкӏунитӏэ абдей сыпсэуати, ауэ си мыр си хэкур мыбдей нэхърэ нэхъыфӏ, ну, сигу ирохьэ нэхъыфӏу. Махуэщӏ хъуа махуэ дахэр гуапэу екӏуэкӏащ, щхьэж и гупсысэ, и псэукӏэ, и дуней тетыкӏэкӏэ зэхъуэжауэ зэбгрыкӏыжащ. Адэ зы зэман гуэрым Каспий тенджызымрэ тенджыз Фӏыцӏэмрэ я зэхуаку дэлъ щӏыналъэм зылӏ и быну, лъэпкъ пщыкӏутӏу зэхэт ди адыгэхэр щыпсэугъащ. Лажьэрэ шхэжу, я щхьэхуитыныгъэр яхъумэжу, адыгэхэм гъавэ хасэт, ӏэщ ягъэхъут, жыг хадэхэм ялэжьт, я гуащӏэ къабзэ хьэлэлкӏэ псэужт. Ахэм я щхьэм пщӏэ хуащӏу, пагагъэр ябэу, лӏыгъэрэ хахуагъэрэкӏэ пэжагъкӏэ дуней псом цӏэрыӏуэ щыхъуауэ дунейм тетащ. Адыгэхэр зыми лъэгуажьэмыщхьэу ягъэувыфакъым, куэдым я хэкур ирагъэбгынами. Дэтхэнэ цӏыхуми и хэкум нэхъ лъапӏэ иӏэкъым, уеблэмэ и гъащӏэм япэ ирегъэщ. Зи хэку имысыж цӏыхур тхьэмыщкӏэщ, и хэкум зи псэр хуемыӏэ щыӏэкъым. Хэкум и джэ макъыр зылъэмыӏэси дунейм теткъым. А псалъэхэр дэ хамэ къэралхэм ипхъыхьа ди лъэпкъэгъухэм я щапхъэкӏэ жыдоӏэф. Адэжьхэм я псэр зыхуэарэзы хэкужьым къэмыкӏуэным щӏэмыхъуэпс хэхэсу псэу ди дэлъхухэм, шыпхъухэм зэрахэмытыр хьэкъщ. Адыгэхэр дэнэ хэку къыщымыхутами, зэрыадыгэу къэнэжыпхъэщ. Дэнэ щӏыпӏэ щымыпсэухэми, ди адыгэбзэр, ди хабзэр, нэмысыр яхъумэжын хуейщ. Догугъэ зэгуэрым адыгэ псори зэрыгъуэтыжыну. Хэкужьыр псэупӏэ зыхуэхъужахэм ящыщ Къардэн Данил ныщхьэбэ сыхьэт пщыкӏухрэ дакъикъэ щэщӏым студием къытхуеблэгъэнущ. Фыпэплъэ абы дедгъэкӏуэкӏыну зэпсэлъэныгъэм. Махуэ дахэ Тхьэм къывит си лъэпкъэгъухэ. Къыкӏэлъыкӏуэ ди зэӏущӏэм хъеркӏэ дызэрихьэлӏэ.